Tere hommikust, siin ma olen siis Circle K juures oma asjadega ja ootan autot ja siis sõidame Kuperjanovisse, Võrru. Ma tõin emotsiooni video. Emotsiooni video? On võitmatu. Kas ma tohin panna teid endal vlogi? Ma ei tea. Viie infot ei ole olnud. Kas tahaksid juba reservi saada või? Martin. Juba ootad reservi või? Algamas on siis kolmas päev tegelikult juba ja nagu näha, siis meil on seljas killuvestid ja kaitsevarustus. Esimesed kaks päeva olid siuksed sisseelamispäevad, aga nüüd me juba oleme ilusti ennast sisse elanud. Õige. Me lähme kuhugi esimest korda nüüd Taara linnakust välja ja me saame veid metsas olla, nii et vaatame, mis tänane päev toob. Me oleme Siilil. Karm elu. Meil on suht karm elu siin. Peame pilti tegema ja videosid. Ma olen raske kuuli pindari. Tegemist on väikse lõuna pausiga. Põhimõtteliselt selle serbiäärlased teevad praegu vanu asju läbi, mis nad SPK-le lõppisid. Meditsiini, mingi... Ma ei mäleta neid termineid isegi. Nüüd me ootame siis laskmisi teravaga. Nii et ma saan siukest asja põlistada esimest korda elus. Seega. See objektiiv on lihtsalt üli hea. 28-200 Unreal. Kas ma võin valgustama hakata? Jaa, kui on keda valgustada. Mis toimub siin? Kus content meeldib siis? Väga. Me õpime. Kui laabad lähe on, jah? Ma saan ilust. Tõsime vanem ilust. On siia valmine. Ei oota nagu midagi, aga saad nagu kõik. Te vaatate ühte kõige igavamalt proogi tegelikult. Anne, no mida me peaks vaatama siis? Siin ma olen põnev ju, mis asja ära põnev? Okei, vaadake edasi siis. Näita veel seda ägedat pilti, mis sa tegid. See on nüüd... Kolmas on see. Oskar taab seda oma... Ma panen selle endale vlogi. Ära rõõsta. Ma tahan midagi muud hoopis. See, kus see torpeedo õhus oli. Ui! Ui, kui ilus torpeedo. See on tõesti Siili parim pilt siia. Aga mu kahe näen välja ja teen parema. Mis moodi? Olla parem fotograf. See on nagu oluline osa. Motivatsioon on see, et sul peab olema keegi, kes teeb sinust parema pildi ja siis teeb veel parema temat. No nii on tegelikult. Kas olete valmis minema ja kaitseväel rämedalt kontenti tootma või? I was born ready. Yeah. Kuidas olete rahule jäänud seni kaitseväe söögiga? On üks asja, mida ma küsida tahtsin tegelikult. 5.5. Esimene kõik oli kõige parem, aga siis seal oli kiivega atleti, siis hakkas natuke nõlla tulema, aga see kõige väga hea kumma. Tänane mannapudar ei olnud hea, seal oli mingisuguse teravile maitse. Ma ütlen, et mina annan sellel indeks 7. 5. 9. Jee, pulmad! Võru pulmad! Meil on siin siuke nupp nagu SOS ja me ei tea, mis see teeb. Jaa, see ongi see praegu mina olen. Jello on SOS. Nüüd sa saab pajutada seda. Kelle telefon ühendatud on? Minu oma.
Ajuta. No tšau, Rebecca olen. Kuule, meil on selline huvitav asi, et me jõudsime siia peaaegu juba kohale siia palka, aga tuli siis selline teada. Midagi vist ei juhtunud, ma loodan. Kuidas muidu kaitsevedoid maitseb? No teil ühtega. Mitu punkti annad? Okei, ma ütleks. Täiesti okei. Tead, kodu see toidu kohta on üks 10-9 isegi. Wow. 10-10 ma ei saa anda, sest et enda kodune toit on parem. Nii halvasti ütled või? Ei no, selles mõttes kõige parem on ikkagi ema ja vanaema tehtud toit. Et Kuperjaanumi toit sulle ei kõlba, jah? Kuperjaanumi toit on sekundaarne. Ei kõlba väga. Aga ei ole nii hea. Aga on väga hea. Sul on õigus, see on päris hea. Ja siit poolt kui sama kommentaar. Kuna mul endale meeldib väga süüa teha, siis ütleme nüüd, et ma ise teen natukene muid asju, aga üldjoontes on täiesti okei. Nii et kui ma ise oleks kaitseväes ja nagu sööksin seda sööki, siis ma arvan, et oleks nagu väga okei. Ei ole millegi üle virised otsa. Ma muud ei tee, kui sööme ainult seda. Tegelikult on, aga kui sa pead hindama 10 pallikas? Mina paneksin siukene... Mina paneksin siuki 7. Sellel lihtsal põhjusel, et nagu hommikusöök on minu jaoks, kuna ma väga see pudrumees ei ole, siis väga peale pudru on nagu siukene on juke nii ja näe võimalused, et nagu ootaks järgnevatel hommikul mingit nagu omletti või midagi siukest, mis on nagu siuke soolakas. Mina olen saanud omletti Kuperjaanus. Okay. Vahest on. Okay. Ma sain kellokseid, sa tegid lihtsalt vale valiku. No. Müslit ja jogurtit. Aga aitäh vastamast. Ikka saab. Ja peatselt näeme teid jälle. Järgmises episoodis. Või selles samas. What happens next? Ei tea. Me ei teagi kus juures. Kegi ütle meil. Coconut is the biggest nut in the coconut family. Igatahes me oleme siin ja hakkame tegema content. Me hakkame sõdurilehel tegema rämedat contenti ja võib öelda, et me tunneme ennast suht vabalt selles mõttes. Oh, teeme niimoodi, et võtame sõdurilehe akkaundi üle. Pange like! Vaata, et see endale puuki ei saa. Rängi puuk. Soovime hakkama saada ja teeme seda. Rebecca, ma loodan, et sa puugi peale ei astu. Astu seda. Mul on 10 puugi boosterit seest. Nagu hoidke minu lähedale, siis te ei saa puuki nagu. Ilusat päeva sulle! Kui te tahate näha, mis me tegelikult teeme siin kaitseväes, siis vaadake sõdurilehe YouTube ja pange subscribe sinna. Ilus pühapäev. Aitäh. Ilus pühapäev või? On palju on pühapäev. On ilus pühapäev. Kas võib teid panna oma vlogi? Just, jah. Rääkige palun natuke lähemalt, et miks me siia oleme tulnud täna. Ja mida see kõik endast kujutab? Tegelikult kardan ujuda. Sellepärast me oleme siia kogunenud. Me ületame Martini hirmu. Jah. Kõigepealt filmin vett iga nurgal. Et enne kui ma vette lähen, siis ma tean, mis ma kaadab. Mis rikkun su kaadri ära praegu? Thank you.
Ma eeldan, et te tegelikult olete heatahtlikud. Sa tsiteerid mind juba? Jah. Ma ei ole nii kindel. Enam. Te olete väga hea tiim. See on Dream Team. Jah. Sina ka. Okei, okay, aitäh. Kus lähed? Okei, hoopame siis. Võtavad ilusest esmaspäeva. Ilusest esmaspäeva. Oled valmis või? Valmidus on olemas või? On, aga ma ei ole valmis. Sa pead olema. Ma proovin seda. Tiim, kas oled valmis? We go to war. Meil on siin tankid ja meil on siin räme sõda varsti ja me teeme järgmise asja. Oota, nüüd ma olen korraga kuulivestiga või? Kus ma sõna sain? Ja see on uus olukord. Meil on sõda on kohe nagu. No, sõda oli enne ka. Meie vaatame, mida arvab olukorrast meie fotograaf, kes on siviilisik ja tulnud siia rindele kajastama, mis toimub. Tere, Oskar! Tervist! Mis tunded valitsevad? Kindlasti ärevad, kindlasti palju teadmatust, aga ma arvan, et me oleme kindlustus kettes ja tuleme siit eluga välja. Mis on parim pilt, mida sa tänaselt ootad? Tahaks pildistada tanki, aga ma just tegin selle pildi ära, nii et nüüd ma ei tea. See on tehtud? See on tehtud. Ma olen tänasel päevaga juba rahul, aga kunagi ei tea, mis juhtuma hakkab ja kindlasti saame veel täna väga palju huvitavad sisu luua. Tore! Kui palju tead vastasest? Mida on oodata? Kes on teisel pool? Teisel pool peaks olema mingi Soome pataljon. Kedagi me võsast nägime enne, kui me siia poole tulime, aga ma ei saa kindlalt öelda, kes nad on. Aga, kes seda teab, mõnema. Eks ole? Kes seda teab? Keegi ei tea seda. Just, just. Kuigi natukene on infot, et on esimene jalaväebrigaad ja soomlased. Aga noh, eks näis. Olge me. Olge mõnu. Püsige meiega, püsige meiega. Tere! Tervist! Tšau! Tšau, tšau. Kardab, jah? Kardan küll, jah. Ja kardan küll, jah. Tõe kardab ka. Nüüd kunagi. Väga arva ainult. Siis, kui... Ma just juba tanke ja sõdureid lähedan nüüd siis. Mis siin ongi? Aga ma tahan ühte asja küll öelda, et sifkad on ülihead ajaveed, mis asjad ja ma olen sõltuvuses. See ei ole väga kasutatav. Thank you.
seal taga käib räme sõidimine. Aga miks ma ära jooksen, on sellepärast, et troon on seal autos ja üle jaoks teha ülealt olla pilte ja üle jään samas trenni teha killu vestiga. Vaata, mida ma teen, et neid sõtte saada praegu. Keegi selleks küll maksa. Auto. Okei, me oleme valmis sõitma. Ma panen isegi screen recordima. Nii. Go fly. Kuna video on prioriteet, siis me keskendame videopildile praegu. Ja viimati oli action kuskil siin. Aga neid ei ole siin enam. Kus nad on? Ah, siin on keegi. Need on mingid kohtunikud. Teate ka, mida ma teen praegu? Nagu ma otsin kamos mehi metsast. Nagu kamos inimesi otsin siuksest rohelisest metsast praegu. Ma vähemalt filmin seda tanki siis nii kaua, kui ma mehi otsin. Okei, see on lamp tegelikult. Ma ei kuule enam ühtegi nagu lasku ka, ma arvan, et me jäin iljaks lihtsalt. Tundub, et see ei läbi, jah. Kõik tulevad tagasi. Aga me saame mingi kaadri. Ma lähen siia. Vahest juhtub nii. Ma oleks pidanud, kohe kui pauk käis, ma oleks pidanud tegelikult olema valmis drooniga lihtsalt auto juures. Nagu selle otsuse oleks pidanud tegema enne, kui kõik see juhtus. Aga ma sain koha pealt, ma arvan, mõned kaadrid, mõned pildid, et noh, kõige hullem ei olnud, kuigi ma oleks tahtnud näha nagu, ma oleks tahtnud pildistada inimest, kes reaalselt laseb autama, siis ja siis kuulid lendavad ja tossu tuleb ja nii edasi, aga ei saanud. Ja tuld pritsib, aga jah, see kord läks niimoodi. Lähme sinna, kus toimub midagi. Kõtse ukse lahti teha. Ma teen. Saite midagi ka või? Midagi vist. Ma tegin vale otsuse. Või no, ma oleks pidanud kohe olema drooniga vaata. Jah. Aga me praegu proovime, äkki me saame kõmmata vist. Proovime siin ettepoole siit, siis seal nii... Jääme surma peaga. Viimased sõnu on või? Kui ma tagasi ei tule, siis mul oli parim tiim. Okei, okay, thanks mees. Sa tuled tagasi või? Vaatame. Okei. Okay. Kuidas kommenteerid olukorda? Põhimõtteliselt terve õppus läks perse mingi sellepärast, et Briti tank sõiti saate veest peaaegu üle. Okei, okay, mitte päris niimoodi, tegi kõlks ja siis seda peab menetlema seal. Ja enne kui see menetletud ei saa, siis enne õppus edasi ei lähe ja me ei saanud ühtegi head kaadrit. Me ehitasime, saime me tunnistamist. Tunnistamist sõita. Ei, tunnistamist ei saa. Ja no äid kaadri me saime jah, aga me ei saanud nagu seda sõjavärki väga palju, nagu päris seda tulistamist. Vihmad siin kaks korda. Jah. Igatahes nüüd me oleme minema ja võibolla tuleme homme tagasi. Aina. Kindlasti.